api meyakarata paathya sakas karagattayen passe api siduru vidaganeema sidu karanawa ekedi saamaanyen api angalen angalata wage siduru sakas kirima sidu karanawa saamaanyen angal dekak vithara paratharayen tamai dekak tunath athara paratharayen tamai api peeli athara paratharaye thiyaganne raagala prabhedayen laba gannalada athu මේ පත්‍රපතනේ වුණායින් පස්සේ මේ පත්‍රපතනේ වුණායින් පස්සේ තමයි මේ මේ දඬුවල ආහාර සංචිත වීමේ ප්‍රවණතාවය වැඩි එතකොට මුල් අද්දවා ගැනීම හැකියාව වැඩි මේකෙදි අපි සාමාන්‍යයෙන් මේ අඩදල දඬු කියන එක තමයි යොදාගන්නේ මුල් අද්දවීම සඳහා මේකෙදි අපි මේ අතු අඩි සාමාන්‍යයෙන් අඩි එකහමාරක පමණ උසින් තමයි කපාගෙන අපි මුල් අද්දවන හෝමෝනයක් සහ Dilira nasa keka obala tiyana winadi pahak ho winadi dahayaka kalayak mekedi api boho wita indole butyric acid tamai yoda ganima sidu karanne mul addawime hormone lesa ita amatarawa api dilira nasa keyak bawitha karanawa mokada kapum prushtha haraha dilira asadane wimen tamai boho wita athu miyayama siddha wenna karanayak nisa මේ ආකාරයට විනාඩි 10ක් පමණ අපි මෙම ධාවනයේ ගිල්වා තියාගෙන අපි මේ කස් කරගත් සිදුරු වලට මෙම අතු යොදා හොඳින් තද කර ගැනීම සිදු කරනවා. ඉන්පසු මේ අපිට හැකියාවක් පවතිනවා නම් ඉහළ කැපුම් පෘෂ්ඨයේත් අපි දිලීර නාශක පල්පයක් ආකාරයට සකස් කරගෙන ආලේප කිරීම සිද්ධ කරනවා ඊට පස්සේ අපි සාමාන්‍යයෙන් ජලය සමග දිලීර නාශකයක් දිය කළා මේකට යෙදීම සිදු කරනවා